Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin yang saya muliakan, saya banggakan, terbukti imannassa ilalenna iye essoe. Makkeda engka tong pammase nawerengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda magi na makkeda engka pammase nawerengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ilalenna essoe, nasaba iya sitonget-tongenna essoe paddesae wettu cakkaruddu. Bayangkan narekko tette sitengngana dua. Iye wettue tette sitengngana dua, wettunnaki istirahat, wettunnaki matinro, wettunnaki massahaba dengan kaum, iya biasa matinro-tinro esso. Tapi nakarena pappujitta nennia pammasena Puang Allah Ta'ala, isalairo angkungulutta, isalairo panrutta, isalairo wetta istirahat untuk maga, poleki tama ri masigie, masigina Puang Allah Ta'ala. Idi moto mebbui, idi moto bangungi. Makkedonnangi alena panitia pembangunan masjid, alena kepala dusutta makkeda, 11 taung sebagai panitia. Untuk apa? Pada maneng melo naewa siwolong-polong untuk membangun masigi ewe. Jelas kentara, sikua napoleang doi, sikua mattama doi, sikua napassue, sikua napake, sekian anggarannya. De'gaga tassubbu ceddi mua, iyanaro riaseng makkeda manajemen yang bagus. Iyanaro riaseng makkeda kejujuran yang dimiliki. Dan tidak ada orang yang sanggup bertahan sebagai seorang pengurus masjid kecuali adalah orang-orang yang amanah. Kalau orang tidak amanah dalam membangun masjid, pasti setaunni, 2 taunni, naipalesso okko ri pakkampongnge. Pahangi madeceng. Insya Allah, yakko maceko-ceko pembangunan masjid, pasti palessoi okko pakkampongnge. Hadirin yang saya muliakan dan saya banggakan, sitonget-tongenna pammase nawerengngi Puang Allah Ta'ala maka ega. De' ulle bilangngi. Iyanaro makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Narekko meloki pammase, narekko meloki bilangngi pammasena Puang Allah Ta'ala, de' ulle bilangngi. Engka to coba-coba melo bilangngi. Jadi sehingga dia menggunakan dengan alat yang modern. Dia menggunakan kalkulator. Semua kalkulator yang ada di atas dunia digunakan untuk menghitung nikmat Allah. Sampai-sampai sininna iyaro kalkulator masolang maneng, de'pa nacappu nabilang pammasena Puang Allah Ta'ala. Andaikan ada orang yang mau menghitung betapa banyaknya nikmat Tuhan itu, maka dia akan menggunakan komputer. Maka seluruh komputer yang digunakan untuk menghitung nikmat Allah itu belum selesai dihitung nikmat Allah, pasti sudah rusak semua komputer yang digunakan itu. Demikian pula andaikan ada orang yang mengadakan penelitian, apakah dia seorang doktor, ataukah sebagai seorang ahli, ataukah dia sebagai seorang profesor, untuk menghitung semua nikmat Allah itu, pasti para doktor dan profesor itu meninggal dunia, belum selesai dihitung nikmat Allah. Aga di antarana ritu pammasena Puang Allah Ta'ala nawerekki? Satu, pernapasan, udara yang kita hirup, udara masuk, tidak bisa dihitung berapa banyaknya. Coba bayangkan kalau kita masuk di rumah sakit, 1 menit berapa kita bayar itu oksigen? Kalau 1 menit kita bayar 50.000 rupiah, 2 menit sudah berjumlah 100.000 rupiah. Kalau 1 jam kira-kira berapa bayarannya? Kalau dikali 60 menit dikali 50.000, kira-kira orang mengatakan 3 juta. Kalau 3 juta itu 1 jam, dalam 24 hari, dalam 24 jam, kira-kira siaga wajib mappake oksigen. Nah, ini udara yang kita pakai sekarang ini gratis, de'gaga wajib. Siagani umurutta ini, Pak Desa? Umurutta siaga, Pak Desa? Umurutta, Pak Desa, siaga? 52. Saya 11-12 dengan Pak Desa. Saya 51. Pak Desa 52, saya 51. Sekalian yang saya hormati, nikmat yang kedua yang Allah berikan kepada kita, yang kita lupa bahwa itu sangat bermanfaat adalah mata. Iyaro mata nawerekki Puang Allah Ta'ala parakai. Nasaba iyapa narissengi sitonget-tongenna akkegunanna iyaro matae, narekko mapeddini matae. Iyakko kaburni matae, nappa tu tarisseng makkeda, "We, gallona ro pale ko makkitaki." Makanya Puang Allah Ta'ala, maga memang nani upakkita tu matammu. Pammase maneng iyatu, nasaba siaga gana tau nawereng mata Puang Allah Ta'ala, de'na ita masigi jokka, de'na ita jokka masigi. Nalalo masigi, nalalo masigi, de'na ita masigi. Engka to, engka to mappakkoro. Pak Desa, ko kampotta magalana tu mawatang. Iya rasa mawatang kuat. Yaseng kuat itu magala mangissai. Wedding naisseng seddi karung barelle ni? Sikarung barelle, naulle naisseng to? Dua karung barelle biasa napasitoppo di, maka gala. Tapi coba-coba ni gare suro messangi sujjadana lokka masigi. De naulle messangi sujjadana lokka masigi. La ilaha illallah, subhanallah. Essona Juma. Makanya itu Puang Allah Ta'ala, "Idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati," pada jokka maneng Juma, passempajang Juma, essangi sujjadamu. Na de naulle messangi sujjadamu. Hadirin yang saya muliakan. Nah, iya mesti bettuanna riaseng to mawatang, to kuat, to makkita narekko taita masigi. Iyanaritu passabarenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wettunna mula-mula hijrah lokka ri Madinah, yang pertama dibangun adalah masjid. Masigi nabangun untuk maga? Sebagai tempat untuk membangun silaturahim. Engka maneng ko sitonga-tonganna hi kita membangun silaturahim. De nengka taitai Pak Desa menjelaskan begitu rapi, tersusun dan indah kata-katanya, sangadinna yassewe. Ko wettunna mabbicara koro Nurul Ilmi, Nurul Ilmi moga? De'na magallo mappakkue. Magallo mokko susu-susunna e mabbicara. Apakah hari ini karena berkahnya sunnah Jumat? Atau sisalai metto kuanni? Apa kuanni melo magatti madde? Ya kossoi ya. Menurut sehingga sangat tersusun. Mappamulai vaksin. Pura manenni ke vaksin? Kurang sesa. Pak Desa, purani ke vaksin, Pak Desa? De'ga buktinna di? Apa ya purani vaksin? Engka buktinna? Engka buktinna ya makkeda pura ke vaksin? Pura manenni ke vaksin? Iya mungkuru lalangngi asakku Doktor Muhammad Tamrin, S.Ag., M.Pd. Iyaro de nawedding sisele. Pa nomoro daftarna ero engka maneng. Iya, mateki. Tapahang madeceng. Ilalenna Akorang malebbi'e, pada surah Al-Hadid ayat 22, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha, inna dzalika 'alallahi yasir." Ayat 22 surah Al-Hasir. Ya, Al-Hadid. Ayat 22 surah Al-Hadid, makkeda bettuanna, apa saja yang musibah yang menimpa kamu. Dan tidak pula ada musibah yang menimpa kepada dirimu sendiri. Illa fi kitabin, kecuali semua sudah tertulis di Lauhil Mahfuz. Jadi engka manenni taroki di Lauhil Mahfuz. Hadirin yang saya muliakan dan saya banggakan. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Pammase kaminang maraja napaturung Puang Allah Ta'ala, iyanaritu ripaturunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda magana mancaji pammase ri sininna alangnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaba iyaro tauwe riyolo ri wettunna de'pa naturung Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mancaji tauwe zaman di tanah Arab itu zaman jahiliyah. Tidak ada gelar kecuali dengan gelar jahiliyah. Makkeda magai, bukan karena jahilnya, karena bodohnya. Tania na karena riasangi jahiliyah itu orang-orang Arab karena tidak tahu membaca. Bukan karena bodohnya sehingga dia digelar sebagai orang-orang jahiliyah karena tidak tahu menjumlah. Orang Arab itu orang hebat berdagang. Iyaro wettue orang yang paling hebat berdagang adalah orang-orang Arab. Orang-orang yang paling bisa untuk menjumlah-jumlah, mengkalkulasi, dan tahu bahwa tanggal sekian bisa naik harganya, tahu tanggal sekian bisa turun harganya barang, dan itu orang Arab sangat menguasai. Kenapa dia jahil? Dikatakan dengan jahiliyah adalah karena ya ku engka tau matti barang, dia langsung tahan dan merampok barang itu. Ya ku engka tau tutu lalo sehingga dia menjudi, dirampas bahannya, dan itulah sebabnya disebut dengan zaman jahiliyah. Dan orang yang kaya pada waktu itu menjadi inceran dari orang-orang yang mau berbuat begal. Jadi, ku engka makkukue melo menjadi begal, engka makkukue menjadi to bannae, terlambat nih. Sebenarnya terlambat nih. Karena pada masa jahiliyah itu terdapatlah orang yang sangat jago membegal, terdapatlah seorang itu sangat daripada untuk mencuri, mengambil haknya orang adalah terdapat pada zaman jahiliyah. Hadirin yang saya muliakan dan saya banggakan, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan di atas dunia ini dalam keadaan yatim. Bayangkan, dua mopi ulenna mateni bapakna. Nappa 2 mpuleng itampu okko indo'na, mateni bapakna. Sehingga begitu lahir, dipelihara oleh Halimah. Karena memang adatnya pada waktu itu, adat yang berlaku pada waktu itu, negi-negi tau anak-anak tania indo'na pasusui. Nayakia nalangi to laing. Naiya Nabitta wettunna jaji, ri lebo'na linowe, lelei. Ipiddara, makkeda niga melo pasusui we. Assala engka to terima makkeda iga punna ana, iga asenna tomatoanna, aga jamanna tomatoanna, maga-maga kehidupanna, gangkanna de gaga melo terima. Engka mani ceddi makkunrai bernama Halimah, de mattona gaga nalolongeng ritu yasengnge bayi, anak kecil, sehingga mau tak mau yang diterima adalah Muhammad. Ternyata nappa nalolongeng riasengnge barakka pammase, makkeda iyewe Muhammad tania to sembarang, nasaba magai iyaro onta napake Halimatus Sa'diyah dari Badue ke Makkah, yaitu onta makojo. Bahkan ada kisah mengatakan, colakang iyaro ontae napake. Wattunna naipaenre iyaro Nabitta, langsung berubah itu. Pede mo larinna, mappamulai jokkana madodong, gangkanna malessi, gangkanna nalimbang maneng itu engkai ko diolo. Gangkanna herang maneng tauwe, makkeda iga naseng iyaro, makkeda maneng Halimah sibawa lakkainna, engka naseng natiwi anak-anak. Kalau sekarang bahasa kita adalah bahasa ajaib. Ternyata itu anak adalah membawa pammase, gangkanna iyaro ontana menjadi makessing, menjadi de'na colakang, bahkan berubah menjadi gemuk dan kuat lari. Ini berarti bahwa Muhammad bukan orang biasa. Nasaba tania itu tu biasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita dianjurkan untuk mencintai dan mengetahui daripada sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan, bapakna Nabitta itu sederhana, bernama Abdullah. Ibunya bernama Aminah. Kakeknya bernama Abdul Muttalib. Pamannya bernama dengan Abu Talib. Di Abu Talib, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika besar, mappamulai 2 taunna, Abu Talib parakaiwi. Dan dia pula yang membesarkan, gangkanna Abu Talib diajarkanlah untuk menggembala kambing. Gangkanna maloppo Nabitta sampai menyampaikan dakwah, sampai dengan usia 45 sampai 25 tahun memperistri Khadijah, kemudian 40 tahun, dan Rasulullah berdakwah. Iga belai? Ya, sala engka melo jokka ma Nabitta maddakwah, daerah Texas nattamai, yang paling membela dampingiwi iyanaritu Abu Talib. Nasaba ero to Abu Talib orang hebat, to jago, de'ga mewai wettu ero. Asala makkeda to makkeda, engka naseng Abu Talib dampingiwi, de'gaga melo maddappe. Gangkanna igomballi Abu Talib. Igomballi Abu Talib okko tauwe Arab Quraisy. Aga naseng makkedai, "Ya Abu Talib, podangngi anuremu," makkeda, "Aga melo napilih, aga melo nakkattai, pasti werengngi." Sehingga yalangngi pilihan. Makkeda, "Podangngi anuremu, yako meloi menjadi raja, yako meloi menjadi presiden, yako meloi menjadi kepala negara, maka kami berikan kesempatan untuk bisa menjadi kepala negara. Yako meloi asogirang, pasti riwerengngi asogirang. Sininna masyarakat Arab Quraisy akan memberikan kekayaan." Nawerengngi naseng asala meloi. Matellunna, asala meloi makkunrai, ya, wanita yang tercantik yang ada di kota Makkah, kami memberikan berapapun dia mau. Gangkanna wettunna iyaro amurena Nabitta bernama Abu Talib, napalettu tongattoi. Makkeda, "Ya anure, engkata napotauwe lettu okko iyae rajai." Aga naseng amure? Makkedai, "Podangngi naseng Muhammad bin Abdullah." Makkeda, "Yako meloi asogirang, iwerengngi asogirang, yako meloi jabatan, iwerengngi jabatan, yako meloi mabbaine makkunrai kaminang cantik, iwereng toi. Yang penting napappesau maddakwah." Iyaro persyaratanna, yang penting mappesaui maddakwah. Iwerengngi kekayaan, iyalangngi jabatan, dan siap dinikahkan kepada wanita yang dia sukai. Aga naseng Nabitta, aga pappebalinna narekko mappakkoe kira-kira paddesae? Bayangkan, iyalangngi asogirang to. Iyakka toni pangkat to, nappa nasuroki mappile. Au, kira-kira aga pappebalinna Pak Datu Mabaka? Au, degaga. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pappebalinna sederhana. Aga naseng Nabitta makkedai, "Lau wada'u syamsa fi yamini wal qamara fi shimali, ay fi yasari, an atruka hadzal amanah, hay hadzal amru." Bagaimana? Liyadhhirallahu ta'ala. Engka to makkeda, "Walau halakani la atruku hadzal amru." Makkeda Nabitta, podangngi iyatu Arab Quraisy e, makkeda, "Bennangngi mutaro matanna essoe ri lai makanakku." Coba bayangkan. Bennangngi iyaro matanna essoe nataro ko lima kanakku, wal qamara fi yasari, nappa nataro bulan purnama di telapak tangan kiri saya untuk meninggalkan atau mappesauka maddakwakan Islam iyewe, makkedai, "Lau halaktu, lebih baik mateka daripada upappesaungngi agaga iyewe." Jadi sukkuru ladde ka iya iyewe kampongnge, nasaba de tona mappesau maulu. Jadi, berarti nalani ro sipa'na Nabitta, alena Pak Dusun, alena Pak Desa, untuk mengadakan maulid sebagai tanda cinta kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang saya muliakan dan saya banggakan. Kehadiran Muhammad sallallahu alaihi wasallam de'na sia-sia idi. De'na sia-sia. Nasaba iyaro Nabitta ipancaji ri lebo'na linoe memang untuk mencaji pammase. Sehingga makkeda Puang Allah Ta'ala lalenna Quran malebbi'e makkeda, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala massalawai lokka ri Nabitta. Sedangkan lagi Puang Allah Ta'ala di alena pancaji sininna sesuatu, na memberikan penghormatan yang mulia kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yako Puang Allah Ta'ala massalawa lokka ri Nabitta, berkedudukan sebagai pammase. Tania bawang Nabitta nakanne ro pammasewe. Nayakia maccoe sininna umma'e, maccoe sininna alangnge. Nasaba iya alangnge ripancaji sitongeng-tongenna, de napancaji alangnge seandainya tania karang Muhammad. Makkeda tu Puang Allah Ta'ala, "Laulaka, laulaka, laulaka," kita napakkoni. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laulaka, laulaka, laulaka." Bennangngi tania karena iko Muhammad, ma khalaqtu. Pura de upancaji syai'a, sininna sesuai. Bennangngi tania karena Muhammad, de napancaji langi. Bennangngi tania karena Muhammad, de napancaji suruga. Bennangngi tania karena Muhammad, de napancaji neraka. Bennangngi tania karena Muhammad, de napancaji ki idi sininna iya manengngewe. Jadi, kalau begitu, na karena Muhammad jaji, berarti de gaga napancaji sangadinna pole ko manengngi ri ale malebbina Nabitta. Engka tau ripancaji pole ri nurna Muhammad. Berarti iyatu tauwe mancaji to panrita, mancaji ustaz, mancaji guru pangaji, mancaji to massompa lokka ri Puang Allah Ta'ala. Engka tau ripancaji pole ri munrinna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti iyatu tauwe mabboko mattoi ko ri agama Sellangnge. Nah, idi sininna engkae hadere, ipancaji manengngi nasaba okko ri olona ri tajenna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tadakko banrenna, tadakko munrinna. Iyanaro riala sukkuru lokka ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ini kajian sudah masuk ya, sudah masuk, ini masuk sedikit ilmu tauhid. Masuk di ilmu tauhid. Sehingga dalam bahasa Indonesia mengatakan bahwa dunia itu selalu ada dua berdampingan. Yang pertama ada dikatakan dengan fenomena. Yang kedua ada dikatakan dengan enomena. Apa itu fenomena? Semua yang kita lihat, semua yang kita saksikan ini adalah fenomena. Fenomena maulid pada hari ini, orang datang duduk, orang datang bersandar, orang datang memperhatikan, dan orang datang untuk melihat dan menyaksikan. Tapi ada unsur enomena. Apa itu enomena? Enomena adalah suatu keyakinanmu bahwa Muhammad itu diutuskan adalah betul-betul untuk menjadi rahmatan lil alamin. Iya, ko engka pale mappakkua, sedangkan Puang Allah Ta'ala massalawai, wa malaikatahu, makkotoparo malaikae, bennangngi rite essoe. Riko engkana ritu massu riasenna ritu malaikae napancaji ri lebo'na linoewe, sitonga-tonganna protesi. Protes itu malaikae lokka ri Puang Allah Ta'ala wattunna melo pancaji Nabitta Adam. Aga naprotesni? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Ingarangi wettunna lo pancaji Adam, wettunna Puang Allah Ta'ala lo pancaji Puang Allah Ta'ala itu Nabi Adam, protesi malaikat. Makkeda, "Eh, Puang, magi nameloki pancaji tau? Na iyatu tauwe naseng itu siunomi matu ko ri lebo'na linoe. Alena pada siuno, alena pada sigajang, alena pada sitembak." Makkotonga garo? Engka tonga ga tau siuno? Pada namuto tau. Engka ni sigajang nauno salessurenna, sigajang nauno seppisanna, sigajang nauno siangkolana. Nappa nasambungsi malaikae makkeda, "Alena mitu matu paccolo dara." Nasambungsi malaika, "Alena muto tu matu sitipu-tipu." Engka tonga ga sitipu-tipu pada naripancaji? Pada narampe Pak Desa, engka naseng to mattanang. Aga maksudna natanang? Aga natanang? Aga? Ah, kaluku. Aga tosi bale otti. Nataro ko perbatasangnge natanang. Gangkanna ko mammana iyaro matu, mammana, laingngi mammana sibawa memmana di? Iya, iya. Iya to? Memmana. Yako mammana, warisan di? Kalau memmana, melahirkan. Iya to? Kalau mammana, warisan. Saya kan orang Mandar. Ya, Mandar Bio. Kalau mammana, warisan. Kalau memmana, melahirkan. Nah, jaji rottie memmana i. Memmana ri saliwenna tanana tauwe, napalette sappona. Ketallui memmana iya rottie, simata palette sappoe, siddi metere. Nalani tanana tauwe? De'ga namappakkua. Iya ko nala seddi metere tanana tauwe, makkeda Nabitta, negi-negi tau malai tanana tauwe, mammalaka turab. Negi-negi tau malai tanana tauwe, sijengkal, sijengkal di, na seddi je metere tu. Makkeda Nabitta, naggene matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, nasaba aggeno api. Tellu pitu susu mati ero, pitu lapi mati ero tana deawa, yaggeno maneng ero. Manrasani, maga ko iyaro seddi hetto di. Hadirin yang saya muliakan, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi." Assalam masangngi alemu mateppa, assalawatko. Bangsana Pak Imam, to mateppa lokka ri Puang Allah Ta'ala, assalawaki. Bangsana Pak Desa, mateppa lokka ri Puang Allah Ta'ala, assalawaki. Tegaro salawai, intinya salawat adalah Muhammad. Muhammad. Biasa tu Pak Desa di, engka tu mammotoro di, tappa melo mabuang. Miringi motoro'na, aga napau to makkitae, makkeda, "Muhammad, Muhammad, mabuang itu pamotoro ri ai." Makkanre apie, "Muhammad, Muhammad, makkanre apie." Muhammad naobbi. Salah ga ero? Bettuanna de' nasalah. Itu adalah intinya Muhammad. Intinya adalah salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyarega biasa ki makkelong, pada-padana Pak Dusun biasa na Pak Guru, anak guruna makkelong. Ya Rasulullah. Satu, dua, tiga. Ya Rasulullah. Satu, dua, tiga, ulangi. Ya Rasulullah. Ya Habiballah Muhammad ibni Abdillah. Engka ga Muhammad na ero? Engka di? Berarti kalau ada Muhammadnya itu, kita sudah mendapatkan pahala 10. Lima, kita mendapatkan pahala 10. Makanya Nabitta, "Man shalla alayya salatan, sallallahu alaihi asyara." Negi-negi tau massalawa lokka ri iya, sitonga-tonganna risalawaki ri Puang Allah Ta'ala nasaba eke 10. Eke 10 narekko engkaki nasalawaki Puang Allah Ta'ala satu, nalangi kebajikan 10. 10 nawerengngi Puang Allah Ta'ala, nakkai derajata nasaba 10. 10 namaksud Puang Allah Ta'ala, nahapusi dosata sebanyak 10. Berarti tellu nakenna. Yakkai derajata 10, yalangi pahala 10, ihapusi dosata sebanyak 10. Eke cicami bawang mabbaca salawat. Sehingga makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, mega rupanna to masekke ri linoe. Maega rupanna to masekke ri lino. Engka tau inrang sandala barunna, cai melo pinrangi, makkedaki sekke'na naseng anu, nappai sandala'na inrang, de' memang namelo pinrangiki. Engka makkunrai minrang bowotta, de' ki melo pinrangiwi, makkedaki sekke'na, bowonna bawang melo inrang, makko maulu de' napinrangiki. Engka tau inrang sapedana, de' namelo pinrangiki sapedana, makkaki to masekke. Engka irinrang tauwe motorna, de' namelo pinrangiki, makkedaki to masekke. Engka melo inrang ritu otona, de' namelo pinrangiki nasaba makkedaki, ai, maro masolang ammanni otoe, yarega nainrangi otoe, ipudangi makkeda, pinrang moko otoku, talisaki dari sini. Sekkena. Tapi makanya Nabitta tania tu, tu masekke tonga-tonga. Tapi mega pale tau kawinna masekke, makanya Nabitta, "Al-bakhilu kullal bukhli, man dzukirtu indahu wa lam yusalli alayya." Sekkena to sekke e, bosna to sekke e, man dzukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Iyanaritu tau engkai maringkalinga asakku irampe, na de' namelo massalawa. Assala yangkalinga asenna Nabitta irampe, na de' to massalawa yangkalinga mua, berarti termasuki nakanna jori makkeda to masekke ladde ka pale iya to ri lino. Iya ko engkaki masekke to ri lebo'na linoe, insyaallah matti ri esso ri munrinna Puang Allah Taala yellau itu. Aga tasang, makkedaki, "Farji'na na'mal shalihan," e Puang, tapalisuka ri lino, naumassalawa. Tau, makkeda Puang Allah Taala, "De'na gaga lalang mappunna untu' meloko lisu lino. Cicang mettomi kesempatan narekko magi namu de' massalawa, magi de' massampajang, magi de' passu sekka'mu." Ah. Hadirin yang saya muliakan dan saya banggakan, engka nengka sewattu Nabitta purai massampajang subuh. Wettunna pura massampajang subuh, de'na langsung madde maneng lokka bolana. Iyaro Nabitta gilingi lo kanang, "Assalamualaikum," giling lo kiri, sitonga-tonganna engka naita. Engka manemmui sahaba'e, engka manemmui sahaba'e kiri kanang. Gangkanna tudang-tudang saliweng. Wettunna tudang-tudang sibawa sahaba'na, natappa engka pole seddie boroane. Iyaro boroanewe langsung maddeppe okko Nabitta. Wettunna maddeppe lokko ri Nabitta, fa asnada rukbataihi ila rukbataihi. Tappa napasideppei uttu'na Nabitta sibawa uttu'na tauwe. Iyaro tauwe tappa lokka ko sede Nabitta napasitumpu uttu pada uttu. Nappa wa yadaihi alal fakhidzaini, dua tangannya itu diletakkan di atas pahanya Rasulullah. Wettunna nataro ri ase uppanna Nabitta, herang maneng sahabae. Makkeda sahabae, "Iga naseng tau iyewe matterru-terru, de'ga muisseng makkeda pole tega tauwe?" Iyaro bawang naisseng sahabae makkeda, mapute pakeanna, malotongi gamma'na, tapi de'ga muisseng makkeda pole tegai. Apa itanai makkeda pole tega onnangnge tauwe? Makkeda to kuro, de'ga naseng pole koe. Itanai pole koe makkeda pole tega naseng, de'ga muisseng. Tappa engka naseng cumpa koe. Gangkanna makkutana ro tauwe. Pakkutana sederhana makkeda, "Ya Rasulullah, akhbirni anil Islam." Eh, surona Puang Allah Taala, podangnga aga riaseng Islam. Makkeda Nabitta, "Al-Islam," naiya riaseng Islam iyanaritu, "An tasyhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Asal mupuadani makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," Anda sudah Islam. Tapi belum memiliki keimanan yang kuat. Nappa ko selleng. Yang kedua, wa aqamas shalah. Tatettongenni sampajang ri waktu. Wa tu'tiyaz zakah, appasusi zakka. Iyako 1 juta zakatnya cuma 25.000. Iyako de'na tapassui zakkana ro 25 sebbu, mancaji marota 975 sebbu. Nasaba magai, iyaro 25 sebbu tania metto punnatta. Appunnanna pakkere'e. Appunnanna pakkere'e, appunnanna miskingnge, iya engkae monro ri lalanna kampotta. Appunnanna janda tuae. Janda macoa, appunnanna ero 25 sebbu alangi. Tapi ko janda malolo, aja na mualangi, maega tu perhatikanni. Iya. Hadirin yang saya muliakan, jadi itu zakat bukan untuk memiskinkan kita. De'na pakasiasiki itu zakkae. Napa bahasa wattuanna zakka, zakka berkembang, maju bertangkai. Ebara'i mattaneng-taneng okko ri olo bolata pohon jambu. Katakanlah jambu batu atau jambu apa. Namenre yase takkena ceddi bawang yase. Coba-coba gare. Aga bettuanna ro pakkue? Lewong, coba-coba gare lewong e. Yakko lobang yaro kira-kira siaga takke menre? Mega to? Yakko mega takkena, kira-kira mampunga maneng ga ero takkena? Ko decang. Tapi ko racung ipaja di. Jadi ko mattakke menre ero, bara cedde tappa iya sana? Ilebongi, natappa menre lima takkena, natappa mabbua maneng ero sedde takke, insyaallah. Tattambai tu, iyanaro riaseng makkeda saka. Makkotoro riaseng ko maggalungngi. Nasaba iyatu ko maggalung sitonga-tonganna tauwe, tellu passalang harus diparakai di to engka maggalung. Yang pertama, biasakan kunjungi sawahmu. Tapabbiasa jokka mujokka asemu. Nasaba iyako de nengka mujokka asemu, makkeda balawe, idi mattomi natarongeng. Yang kedua, bersihkan pematannya. Dan yang ketiga, keluarkan zakatnya. Nasaba iyatu sitonga-tonganna narekko mattanengngi silica, satu butir padi itu biasa itu ditanam tellu di, tellu. Yakko tellu itaneng, berarti iya ceddie mammana-mana tadduanna. Berarti ceddi kiri, ceddi kanan, siagani tellu di. Iya tellu to, siagani enneng. Iya tellu to, siagani asera. Iya aserae mammana-mana sitadduanna. Kira-kira siaga? 12 ni, 12 tambah asera siaga? Makkariki 27 di. Jaji 27 menre punna. Padahal tellu nangnge itaneng mencaji 27 lalenna tasiaga ero sanna. Iya. Tassipong. 27. Yaku iyaro 27 namagallo carata parakai, tungka-tungka jokkaki parakai baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Insyaallah mabbuai matu ilalanna tassule'e. Iyaro tassule'e menre di. Coba-coba tabilang iyaro buana ilalanna tassule'e. Insyaallah Bapak akan menemukan 160 sampai dengan 193. Coba-coba bilangi. Yaku menre mua. Na iyaro ko mammana mopi munrinna de'na yala tu. Katu biasa bua, anak-anak munrinna di, de'na yala tu. De'ga buana. Ya, de'na yala ro. Tapi yaku menre he, insyaallah buahnya menjadi 160 sampai dengan 193. Maka Puang Allah Ta'ala, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habba ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba, wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim." Empat saya sampaikan kepada kita semua, mudah-mudahan ada manfaatnya, terutama kepada saya sendiri. Dan saya akhiri dengan ucapan, minallahi musta'an wa la tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.